All right, welcome back, wonderful people. In case it's your first time of joining us on this wonderful channel, kindly go ahead and subscribe. Meanwhile, let's go down to the news proper as e dey hot. E don shele. As e dey be for Anambra, the Anambra State, e don shele there, where the governor there don tuama because of wetin dey happen. The issue of insecurity has become the order of the day. Meanwhile, before we go come back to that matter wey dey sup for Anambra now, let's go to wetin dey happen for Federal Capital Territory as FCT Minister Wike orders police to disperse local contractors protesting unpaid 5 billion naira with tear gas. Una mumu never too much. As e dey be, you don see as e dey be say government now na government by fire by force. So if you say you no wan hear, government themselves go make you hear. Then another information, another info, government don talk so say IPOB members others risk jail time as Nigeria House of Rep proposes 25 years imprisonment, 10 million fine for separatist agitation. You can see that we are gradually entering into a cage. We are gradually entering into a cage. This is even becoming more than military rule, because the military did not even do this kind of thing, and you see what is happening. O setila, when Mazi Nnamdi Kanu was saying all these things, nobody wanted to listen. Meanwhile, kedu ebe asụlasụ debere ọdụdụ? Kedu ebe asụlasụ debere ọdụdụ? They say if you protest for your right or if you desire to leave the country, if they catch you, that means that you are going for 25 years imprisonment, or is either you pay 10 million naira fine. Poor man wey dey fight for him right, him get that money before him come dey fight for him right? Make una dey play. Sharply here, in Ilorin, housemaid don accidentally set employer's house four bedroom on fire o. Na Ilorin this one dey happen. It was gathered that the incident happened as she attempted to light the gas cooker, unaware that liquefied gas has already saturated the kitchen. Chai, this kind of thing dey cause wahala o. See as this housemaid just set the oga's house on fire. Abeg, if you dey employ housemaid, make you know the people wey you dey employ. E get one video wey I go drop for you now, make you watch this video. Na how these fraudsters now dey take defraud people o. Just watch that video before I go come back to you. Man you see here is one of those innocent persons that was defrauded by these fraudsters who look for every way to hypnotize their victim and extort huge amount of money from them by deceiving them. So just tell us what happened. Be very brief. Okay. A day come when one guy saw me, and I said that he saw bright future. That I have bright future. That there is one thing he's gonna do. He's going to do for me. That I should buy coconut and salt. Then that coconut, I will give it to him. He will take it to Three Junction to pray for me. Then the salt, I should take it to him. Then during the morning, I should use the salt and pray. Then get back to him. That is how we all started. Then when day break, and I use the salt to pray. Then I went to his home. Then he now do some things, manipulation things, and say that there is a lady that does not want my success in my family. All those kind of stuff. That's how I start generating wealth. That they started collecting money from me until they took me to Osun State. And Ah, they took you to Osun? To Osun State. From where? From Delta here? Delta here. To Osun State? To Osun State. Okay. Then they collected money from me there. How much? It's close to 500,000 naira. 500,000. Yes, all I spent there. Then we now came back. As we came back, continuously, that is how they were collecting money from me. Bit by bit, that I should bring, that I don't use it to do something. Okay, to save our time, how much have they collected from you so far? Actually, by my calculation, I calculated 1.7 million naira. 1.7. So when you come to realize say na 419? When I realized was last month. Okay. Last month. That is when I realized. Then, Okay. I now try all means to drag his attention to my house so that I will catch them. Okay, so that was what you did. That is what I did. So when you come catch them, you come call police. Yes, sir. Okay, thank you very much. See, no waste my time. I won't. What is your name? Bamidele Sadi. Bamidele. Why were you arrested? I was arrested because I do 419. You do? 419. 419. How una dey do the 419? As I should just start from the beginning, sir. No start from the beginning. Just tell me how una dey do the 419. We dey collect money from man, talk say we wan buy something. Yes, and we no buy am. So when una see this boy, wait, na you see the boy, abi? Na me. So when you see am, wetin you tell am? I say blessing dey around am. Oh, you say blessing dey around am. Yes. Where you for see the blessing? I see am around am. Okay, na the wayo wey una dey do be that. Yes. Okay, so when you come tell am say blessing dey around am, wetin una come do next? We come, I bring am come house. My father attend to am. Okay. From there we Is it na him born you? No. So what makes him your father? Na my spiritual father. Spiritual father. Ah, you even do am like this. Oya, continue. So as along we are trying to do things, we do sacrifices, we do sacrifices. So we come reach one time, we come say we go show am him blessing. Okay. We come say make he bring money. So the money wey he bring, na him we come take am show am him blessing inside. How much he bring? He bring him age money. Eh? Age money. Which one be age money? How much? 1,000, 24,000. Na the age money. Okay, the age, well, number of age wey you don spend for life. Okay, na you bring. Yeah. Okay, so how una come take show am the blessing? We show am inside the rubber. Which rubber? Which rubber? Na that rubber? Yeah. Okay, so which blessing you see for the rubber? You see currency there. How una take put the currency there? That one I wonder. How una take put the currency there? That one na money wey bring. Yes. Na my father know. How he dey do am? Yeah. Okay. Okay, you get the way go take do am. Yes, the boy go come think say na blessing. Yeah. Okay, so na blessing. Okay, okay. So how much una don collect from this man so far? So far, what I can calculate, sir, I can calculate like 500 and something, sir. 500 and something? Yes, sir. They say na you be daddy. How much una don collect from this man so far? Like 580,000, but he say na 1.7. So how Because him dey, na him carry am come my place. Okay. So after there, he still carry am dey talk to am say he wan do something for river. So I no go fit talk annual actually wey collect. Okay, so but the one wey he go collect the own, he go collect the official. No, he carry am come my place to play wayo. He still carry am go another place. Play wayo. So, yes, so when dem catch am from there, na him carry am come say na me be the papa wey teach am work. Wey teach am work. Yes. Where your house dey for Asaba? I dey number 10 Odogun Ado Street, Kanayo, Agogo. You are from where? I am from Osun State. So, na true say una carry this boy go Osun State? Yes, sir. Wetin una carry am go do for Osun State? We go collect water from Osun Water to do. Na deceive we deceive am go, sir. Una deceive am go carry. No put your mouth on my mic o. When e dey disturb, say una carry am go Osun, go deceive am go carry Osun water. Yes. How much you pay for that journey? He give me 18,000 transport, and when he dey there, he pay like 180 there before we collect the water. The water. When we reach here with the water, okay, we carry the water. Okay. He use am. Take do wetin? Take baff him head. Okay, you don do. Thank you. So how many people you don carry like this wey you deceive them say you dey see their blessing? How many people apart from this guy? No, this is the only guy that help me this time. I can call am say he help me. Okay, oh, okay, he don help you before. Yeah, na the only one. As he dey help you reach now, you still choose to do am 419. Abeg, na work of. So how many people dem don do this 419 wey you know? Because dem go don dey do am before you choose to carry this boy go meet them. No, my own business is my own business. Okay, everybody dey bring their own clients come. Because as I dey under him, me is to wake up in the morning, go to town, okay, chase, find wetin I go chop go. So wetin be this one own role? Wetin this one dey do? But this one too dey learn work. Na my as so when I be say the baba, yes, as I dey come tie me. Okay. They beat me well well. Okay. Yes, I come comot for there. I come go meet this baba say e get one customer wey I get. This baba no even know anything. Okay, this very one. Yes. The first day, okay, the first day wey I carry am come, na him everything. No, no wahala. So you are confirming to me now say you know say wetin you do this boy na 419. Yes, sir. And una just dey collect money. So the money wey una dey collect from am, wetin una dey use am dey build house, abi wetin dey use am do? No be big money na, wife and pikin no dey village, na small small money for shop na baba go. So one point something million wey the boy say una don collect from am, no be na small small money. Wallahi, wallahi, no be lie, I no collect reach like that. You dey even dey call God for this 419. I no collect reach like that. Wallahi. E don dey, thank you. Also, you now. So this is some of the charms that they are using to deceive their victims, telling them that they are seeing bright future for them. I don't know how they do whatever they did in that bucket, deceive the guy, and the guy started seeing money in the bucket. Well, the thing is, he who goes for equity, they say must go with clean hands. Even the victim himself, I think he suffered what he has suffered because of greed. If it is not greed, I'm not sure he would have fallen for this cheap 419 that they are doing. We have them here, four of them. They even went as far as taking the victim to Osun State to go and fetch holy water. Water that they know is not even holy. Well, I'm glad that the boy eventually realized that he was drowning, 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 and choose to seek help from the police. And we, in our usual way, we've been able to arrest all of them, and they will be arraigned in court very soon. All right, welcome back. Welcome back, my wonderful people. As e dey be, you don watch that information. Many, many things dey happen for the obodo wey you yourself you no know. So if you dey waka about, dey do your things, make you dey careful because bad, bad people, bad belle people don enter street. Dey do all kinds of things in the name of making money. And if you are not, what should I call it? If you are not careful enough, you will become a victim of these particular bad guys. Meanwhile, this is where I'll be winding down the curtain. And if this is your first time of joining us, kindly go ahead and subscribe, like, comment, and share. And also remember to on your notification button so that whenever our news drop, you go be the first wey go collect am. We always dey for you.